Karena kita kan di sini yang nonton ini banyak juga, Bang, yang berusaha. Pertanyaan ulun kayak ini. Kan yang main wedding ini banyak nih. Iya. Apalagi kan marketnya kan wedding memang besar ya lah. Memang besar. Dan pemainnya pun banyak juga. Iya. Nah, apa, Bang, itu, Bang, positioning Alleia tuh, apa value-nya tuh yang ditonjolkan tuh dibanding brand lain tuh? Gen Z itu kan kita, kalau kita lihat lah Gen Z nih, Gen Z banyak yang start bisnis. Tapi sampai coming soon. Kita berbisnis toh, kan kada semua orang harus berbisnis. Tapi andai kata handak berbisnis, nah hal-hal apa kira-kira yang perlu disiapkan? Orang kan masing-masing tuh handak kan dapat title CEO ya. Sekarang kayak apa gerang CEO yang ideal menurut pian sebagai seorang CEO? CEO harusnya sektor formal menyerap lah. Iya. Idealnya. Yang Izin. Ada 19 juta nih. Ada 19 juta nih. Izin. Izin. Sampai di coming soon, coming soon. MBG 1 juta. Sudah, sudah, sudah. Kada yang masuk ke ranah situ. Sisa 18 lagi. Kada yang masuk ke ranah situ. Izin. Izin. Izin, izin. Serem bener ya. Lebih serem pada pembenci ya. Bisa di-blacklist orang. Di Banua Insider. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama ulun, Rifat Ramdhani, sebagai host di acara kesayangan kita semua, yaitu podcast The Banua Insider. Nah, podcast ini khusus membahas topik-topik atau kita berkumpul bersama orang-orang inspiratif yang ada di Banua. Nah, jadi pada hari ini atau pada kesempatan kali ini kita berjumpa dengan bintang tamu yang luar biasa beliau nih. Salah satu sosok entrepreneur atau pengusaha juga di bidang fotografi dan videografi. Nah, langsung saja kita sambut di sini Om Saupi. Nah. Iya. Nah, jadi beliau ini founder, ya lah, founder pian lah. Iya, founder, founder. Founder dari Alleia. Iya. Alleia apa, Bang? Alleia Pictures. Alleia Pictures. Nah, jadi di sini kita akan mengupas sampai tuntas bagaimana latar belakang beliau, kemudian keseharian dan lain-lain, dan hal-hal apa yang mungkin nantinya bisa kita petik satu dua, Bang, ya. Ya. Mungkin bisa jadi bermanfaat bagi yang nonton. Mun kada, lewati aja deh. Iya. Tapi jangan di-skip, jangan di-skip. Ah, jangan di-skip videonya. Dilajui aja dong, Pak. Dilajui aja, nggak apa-apa. Karena mungkin kada ketemu di 2 atau 3 menit dagingnya, bisa jadi di 15 menit. Kena. Bisa jadi pas kehabisan. Bisa jadi di terakhir kan dagingnya. Nah, jadi sebelum kita memulai, pian berokok lah. Berokok. Ulun izin berokok, itu Iya. ulun berokok juga. Berokok, berokok. Aman aja, aman. Karena Kada dolar kuning lah kena. Kada apa-apa, kada becen juga ini. Kita Kayaknya kada ada dolarnya lah ya. Belum ada ecen. Kada ada dolarnya lagi ya. Jadi slow aja kita, apa-apa. Ulun bompot berokok nih. Ih. Berapa episode tahu, Les? Bintang tamu yang kada berokok. Dua, tiga ya. Yang kada berokok. Maaf. Yang benua tua. Heeh. Lawas ya lah, kada berokok. Nah, makanya ini tadi kan pemilihannya malam lah. Iya. Supaya nyaman sambil bepandir, sambil kawa kita berokok. Kalau siang-siang pas bulan puasa kan ngalih lah. Kebetulan syutingnya bulan puasa. Iya, syutingnya Tayangnya nih kena bila kah? Tayangnya mungkin habis hari raya kena. Raya Haji. Habis hari raya haji tayangnya. Tergantung editan banyak adanya jar. Tergantung editor. Bilanya editor cangkal, lakas tayang. Tuntung. Nah, jadi berhubung edit maedit nih, Bang. Hah. Sekarang kan Oh, bridgingnya ngeri lah. Pian kan apa di dunia fotografi nih, ya lah. Pasti apa namanya, tidak terlepas dari edit maedit. Iya. Nah, ulun pertanyaannya sebenarnya lawas sudah memendam. Penasaran aja, Bang. Iya, apa itu? Adalah klien yang cerewet. Yang misalnya pian maedit sudah nih, tuntung. Misalnya satu foto atau video. Maedit ya lah, trak, tuntung. Misalnya, ah, masih kurang lah. Pian baiki pulang revisi nih. Iya. Kada baik pulang sekalinya. Menurut itu, menurut selera, menurut kayak selera dan keyakinan yang itu tuh. Iya. Nah, kemudian Pengen baiki pulang, kada tuntung pulang sampai berkali-kali. Adalah itu. Jadi kalau di foto itu Ya. sebenarnya ketika klien tuh memilih kita, inya sudah melihat portofolio kita tuh. Oh iya. Berarti sebelum memilih kita lah. Sebelum memutuskan memilih kita, menchat kita, menanya price list dan memilih kita tuh, Ya. sebenarnya inya sudah melihat portofolio kita tuh, Ya. apa yang dihendakinya dalam editan. Walaupun kalau dulu-dulu masih ada beberapa, cuman inya biasanya request dari awal, Iya. "Kak, handak kayak inilah," nya, Iya. editannya. Tapi yang kayak ada maksudnya ulun nang orang nang kayak itu tuh kayak apa? Adalah, pernah ada lah. Kayaknya belum pernah nemui pang. Belum pernah lagi lah. Belum pernah nemui lagi. Mudah-mudahan kada kayak itu nah. Tapi misalnya ada pang ya, Pak? Kan itu selera misalnya. Inya akan kada memilih kita di awal. Kada, kan misalnya ini, Bang, anggap inya katuju lawan porto pian. Misalnya memilih kayak ini aja, katuju ya lah. Nah, ternyata pas versi yang sudah tuntung tuh, inya tuh beda. Beda dengan yang Beda entah pemaknaan kan, kan Iya, iya. kalau editan tuh kan faktor selera lah. Kada ada lo, itu tuh subjektif lah. Subjektif. Kada ada, maksudnya ada. Kada ada batasan harus kayak ini, kayak ini, kayak ini, kada ada lah. Kada ada. Subjektif. Di tiap-tiap situasi biasanya beda. Cuman untuk saat ini belum ada. Misal ada, karena Ya. misal ada mungkin menjelaskan aja bahwa ini memang kada kawa diedit kayak itu. Iya. Karena editan tuh sebujurnya berpengaruh dengan situasi cahaya pada saat itu. Iya. Tempatnya di mana, venue-nya kayak apa. Kalau venue-nya di dalam gedung itu akan jadi kayak apa fotonya. Iya, tapi kita kurasi dulu, Bang. Pian nih spesialisnya apa garang, Bang? Anunya, foto. Foto. Video ya juga. Video ngerti sedikit. Iya. Tapi berarti secara pribadi pian foto. Foto. Yang lebih dominannya nih. Lebih dominan foto. Tapi secara brand video ada juga. Secara brand ada juga video. Oh iya, iya. Kalau di Alea kan diwajibkan ngerti tuh. Kalau gasan kita yang quality control. Ya. Bagus kadanya videonya, pengambilan angle-nya kayak apa. Ya. Atau misalnya sesimpel gasan video itu kan, jualan di Alea ini kan video sinematik biasanya. Oh, sinematik lah. Sebujurnya apa sinematik tuh, paling bagusnya ya 24 FPS. Oh, itulah. Heeh. Secara karakter. Secara karakter sinematik sebenarnya Iya, iya, iya. 24 FPS. 24, iya, 24 FPS. Kalau kada salah lah. Iya. Karena banyak film-film sinema, Iya. film-film sinema tuh menggunakan 24 FPS gasan output akhirnya tuh. Iya, Walaupun pada saat syuting misalnya kada pakai 24 FPS, kan bisa di-editing di Oh, iya. 24 FPS. Nah, ngerti sedikit aja kalau video. Iya. Kalau mengeditnya bisa sedikit-sedikit. Iya. Cuman kalau kualitas video yang bagus lawan kadanya tuh harus tahu kayak itu kita. Kita Iya. harus memahami itu tuh, punya taste di situ. Iya, iya. Nah, Berarti itu. pian yang memutus, maksudnya dari editor pian lah, yang memutus ini layak ditampilkan ke klien tuh pian orangnya. Jadi harus lulus tes pian. Iya. Jaka quality controlnya, Iya, quality iya, checknya iya. lah. Iya, quality Oh, tuh di control. pian tuh. Iya, iya, iya. Harus dicek quality controlnya tuh. Itu dulu. Nah, kemudian bergeraknya itu apa, Bang, yang di foto video tuh? Maksudnya akan apa, kan kegiatan apa itu nah? Lebih banyak kami tuh di wedding. Oh, wedding lah. Memang spesialisnya wedding sebujurnya. Cuman di beberapa ini karena wedding nih lagi sunyi di bulan puasa misalnya. Jadi Iya. banyak ngambil yang job lain dia sambil belajar di genre lain misalnya Iya. kayak food photography atau foto produk, Makanan lah. Foto-foto makanan bisa Iya. atau foto produk umum. Atau foto anu orang yang makan siang tuh. Susah tuh. Yang foto itu mantap tuh. Mantap, bisa viral. Bisa viral. Ekspresinya tuh yang kayak takajut-takajut tuh nah. Itu mantap bae. Bisa viral tuh. Buka lah, nah. Gitu lah. Soalnya ulun nih kurang anu, Bang ai. Ada pengetahuan lalu lawan dunia pian nih. Makanya sambil belajar lawan pian menambah apa hasanah jua lah wawasan. Kalamputinya. Inya lawas bergerak di bidang fotografi. Kada paham ulun untuk itunya, apa, selera ada sedikit. Cuma kalau kayak komersialnya kan kada paham tuh. Iya. Nah, kemudian karena bergerak di wedding nih, ya Allah. Karena kita kan di sini yang nonton ini banyak juga, Bang, yang berusaha. Jadi biasanya tuh setiap individu yang di sini lah, ulun tuh biasanya mencari kan kayak apa positioningnya lah, value-nya tuh. Iya. Nah, pertanyaan ulun kayak ini. Kan yang main wedding ini banyak nih. Iya. Apalagi kan marketnya kan wedding memang besar ya lah. Memang besar. Dan pemainnya pun banyak juga. Iya. Nah, apa, Bang, itu, Bang, positioning Alea tuh, apa value-nya tuh yang ditonjolkan tuh dibanding brand lain tuh? Kalau dari versi pian gitu Kalau di kami, karena ini orang-orang tuh banyak yang sebujurnya kada salah kaprah kan. Iya. Cuman porsi pemikirannya lebih banyak biasanya kalau wedding itu adalah pose berdua pengantin. Oh. Nah, pose pengantin lakian dan binian, pose beauty. Iya. Itu kan bagian, satu bagian aja dari serangkaian. Hitungannya pose berdua pengantin itu cuma porsinya sebenarnya cuma 20% dari serangkaian acara pengantin tuh. Iya. Kan banyak, apalagi pengantin kita pengantin Banjar. Iya. Kan banyak tuh, ada yang bearak, ada yang ini misalnya, ada yang betimbaian dan lain-lain. Iya. Lebih banyak itu. Cuman memang orang sukanya, apa namanya? Orang tuh lebih suka melihat di tampilan awal untuk memancing tuh memang foto berdua, foto-foto pose, Iya. Foto-foto yang menarik biasanya Dan antara pengantin lakian dan binian, padahal lebih banyak tuh rangkaiannya dalam wedding. Nah, di Alea itu kami lebih mengutamakan dulu momen biasanya. Momen tuh ya, Pak? Momen, harus dapat momen acara, setiap tiap acara tuh. Oh, berarti tiap detailing Detail detailing kegiatan tuh lah. Iya, detailing kegiatan misal kayak sungkeman tuh kan banyak tuh. Iya, iya, iya. Sungkeman tuh kami harus dapat detail orang tuanya nangis, Iya. si mungkin pengantinnya haru di situ tuh. Bisa jadi kada nangis, bisa. Berarti nangkap ekspresinya tuh lah. Nangkap ekspresi, Energi pas. Jadi diwakilkan oleh foto tadi. Iya. Mantap, Pak, ya. Dan itu memang kawa. Memang kawa, memang kami lebih banyak di situ. Iya. Kami lebih banyak di situ. Iya. Kalau dilihat ya, foto berdua mungkin kami ambil juga, kami ambil, tetap kami ambil. Iya. Kada mungkin lah, tetap kami ambil. Nang ngarannya pengantin nih. Iya, yang Aneh bener, Bang. Pengantin. Berdua ada. Poin utama sebenarnya tuh lebih banyak ke di momennya tuh, ekspresi emosinya pada saat itu kayak apa. Iya. Berarti itu prioritas Itu prioritas dari positioning brand value-nya lah. Berfokus ke ekspresinya itu. Lebih banyak Soalnya momen. Capture itu tuh lah abadi, Bang, ya lah, misalnya dicetak kayak nah. Iya, karena dicetak atau biasanya kada dipilihnya untuk dicetak, untuk disimpan, dikenang, diandak di Google Drive kah misalnya. Atau kayak bahari kada dibasuh, diandak di kalisih aja bisa aja jua. Bujur. Sewaktu-waktu handak dibasuhnya. Karena memang foto nih anu, Bang, lah. Ada apa, sisi Emosinya ketika melihat. Kayak harus kita kan kalau melihat foto jenis lukisan lo, yang ada 3D ini, yang 2D lo, harus kita ada imajinasinya kan. Iya. Nah. Jadi kayak apa supaya foto ini lah dari hasil dari Alea tuh tercapture imajinasinya nih, bahwasanya momen ini misalnya ini haru lah. Iya. Misalnya lagi sungkeman tadi tercapture emosinya di situ lah, ekspresinya. Iya. Itu. Keren tuh ya lah. Itu. Mantap aja. Itu value utama jualan kami sebujurnya, dijadikan value utama pun kada jua, cuman itu tuh sebujurnya yang wajib dimiliki fotografer wedding sebujurnya itu. Karena wedding tuh kada cuma Model kaidahnya lah. Iya. Jaka wartawan tuh kaidah jurnalistik nih. Nah, orang banyak salah kaprah di wedding fotografi. Wedding fotografi itu adalah jurnalistik. Jurnalistik? Versi di wedding sebujurnya. Kayak apa itu, Bang? Boleh terangkan, Bang? Kita pertajam lu. Apalah, Jurnalistik tuh kan menangkap momen-momen natural tanpa didesain kalo. Iya, sesuai fakta lah. Sesuai fakta di lapangan kayak. Nah, kayak itu jua wedding. Kalau kada salah kaidah jurnalistik tuh 17 poin lah. Kalau kada salah. Iya. Kalau orang yang pernah belajar, amun ulun kada pernah belajar secara maksimal pang. Iya. Fotografi jurnalistik tuh kayak apa. Cuman di wedding itu kalau orang memahami fotografi jurnalistik sebujurnya nyaman sudah handak terjun di wedding. Iya, iya, iya. Karena itu Karena setiap detailing tadi tuh pasti ada capture emosinya lah. Walaupun kada full, kada full apa, jurnalistik kada. Iya. Ada momen yang didesain, ada misal kayak Oh, ada jua. Ada, misal kayak foto berdua kan kada mungkin di natural. Iya. Nya kan kada mungkin natural, misalnya inya lagi duduk berdua tuh kan kada mungkin mencium secara natural terus kita kan ada desain yang didesain ada. Iya. Tapi yang kada didesain itu yang perlu ketelitian belajar fotografi jurnalistik. Berarti itu harus ada sense lah. Harus, harus ada. Dasar ada, maksudnya ada apa? Ada jiwa seninya lah di situ. Kada nang pure komersial asal, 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 tak, tak, Kada, kada. Iya, iya, iya. Keputusan pakai lensa berapa mili ketika momen ini harus pakai lensa berapa mili misalnya. Berarti itu cabut pasang? Cabut pasang. Kalau pakai lensa fix. Iya. Kalau makainya lensa zoom, kawa aja pang, kada dilepas pasang misalnya. Tapi ada apa? Ada ketentuan-ketentuan tertentu jua pang di sense tadi lah. Iya. Misalnya kayak orang maunjun, rijutannya kan. Iya. Antara Pupui lawan Armanto kita merasa nih ya lah. Iya, iya. Jadi mungkin sejenis kayak itulah. Iya. Kita coba analogikan deh. Iya. Kan siapa tahu kada paham jua kan banyak kayak ulun nih. Iya. Oke, nah, itu, oke. Itu banyak orang kada paham tuh. Wawasan baru nih. Di wedding itu kalau disambat 50-50 itu kada jua. Apa ya? Itu maksudnya 50-50 dari apa? 50-50 misalnya ada foto yang didesain dan kada didesain momennya tuh. Iya. Kan ada yang didesain, ada yang kada didesain, yang terjadinya natural aja tuh. Kalau Alea 40%, Kalau Alea, non-desain. Alea tuh 50-50 biasanya. Oh, betul, betul. Ada yang didesain, ada yang kada. Tapi secara yang banyak portofolionya lebih banyak momen didesain atau Lebih banyak yang didesain. Kalau biasa ditampilkan di misalnya di cover tuh biasanya momen yang didesain karena market jua. Iya, iya. Marketnya lebih suka yang kayak itu tuh. Iya. Tapi tetap harus diingatkan. Soalnya lain kayak desain pameran pang ya. Kada, kada. Ini ada Jakanya pameran fotografi kan nyeni banar. Iya. Nyeni banar. Siap, siap. Tuh. Gue. Anu pang, Alea tuh pang apa pang? Alea itu awalnya filosofisnya tuh. Iya, filosofisnya itu awalnya kan dari ALS dulu kami waktu masih pertama. Nah, makin ke sini nama-nama yang singkatan kayak ALS itu apa? Singkatan lah? Iya, Apa itu? After Long Story misalnya. Oh. Dulu tuh kayak itu ceritanya tuh. Iya. Jadi di makin ke sini kayaknya singkatan nih sudah kada relevan lagi dengan zaman sekarang. Iya, iya. Ketika Berarti keperluan branding lah, iya, berubah. Keperluan branding. Iya. Sekarang kan brand-brand ganal di fotografi itu kan kada pernah ada yang Singkatan. Singkatan satu huruf per huruf kayak itu sudah jarang kita temui. Iya. Banyaknya kan memang singkat bagusnya. Iya. Nah, akhirnya pemilihannya Alea. Iya. Dalam filosofinya membaca itu Alea ini kan kesempatan dalam bahasa Kesempitan. Yunani. Kalau kesempatan dalam kesempitan, lain lah. Iya, ada lah. Artinya dadu. Oh, dadu. Dadu. Nah, Apa itu, Bang? Mencari peluang. Jadi Alea ini filosofinya adalah peluang, sebujurnya peluang gasan kami-kami yang hidup dari Alea nih. Itu sebujurnya. Mengharapkan ada peluang lah. Iya. Tapi dari penamaan itu, Alea ini kan lebih ramah. Iya. Lebih apalah, kalau jurusannya ke wedding itu, kalau tujuannya ke wedding kayaknya lebih ceria, lebih cheerful. daripada ALS nih. Iya, daripada ALS tuh kan. Karena kada jelas tuh. Iya. Kalau kita nyebut antara ALS misal dan Alea. Iya. Kan lebih nyaman Alea pertama disambat. Iya, iya. Lebih nyaman Alea disebutnya. Dan lebih apa yo? Kalau kita nyebut Alea tuh lebih kayaknya ceria nih, bagus nih. Aku terlihat beauty ketika nama Kayak Alea. Iya. Kayak apa? Mudah diingat tuh lah. Mudah diingat. Nah, jadi itu alasannya pertama. Kenapa rebranding ke arah situ tuh. Jadi positioningnya handak dirubah nih lah. Iya, karena memang merasa kada relevan lagi tuh penyebutan ALS apa nih. Agak ngalih disebut tuh. Iya. Walaupun cuma tiga huruf tuh kan tetap ngalih disebut. Karena anu apa, kada huruf konsonan, Bang. Iya, kada huruf konsonan. Satu aja huruf konsonannya tuh. Iya. Amun Alea nih kan banyak huruf konsonannya. Karena kan brand biasanya lebih dominan banyak yang konsonan, Bang, ya lah. Huruf vokal, huruf Huruf vokal, huruf vokal. Sorry, sorry, sorry. Kalau ALS itu kan lebih banyak huruf konsonannya. Iya. Dua tuh huruf konsonan, huruf vokalnya cuma satu tuh A tuh. Kalau Alea kan lebih banyak. Iya. A, E lah. Iya. A lagi. 3 banding 1 huruf konsonan, huruf konsonan satu aja loh, huruf L. Nah, jadi itu pertimbangannya lebih nyaman disebut. Detail juga lah itulah. Iya. Itu perlu dipikirkan tuh secara branding nama. Jadi kalau bisa jangan ngasal, Bang, kalau memberi nama awal tuh. Karena dulu tuh secara bisnis kan masih meraba-raba dulu tuh waktu masih ALS tuh. Jadi belajarnya itu sebujurnya salah. Iya. Bangun bisnis dulu hanyar belajar, kada belajar dulu hanyar bangun bisnis. Seharusnya kan belajar dulu hanyar bangun bisnis. Iya. Ini kada, beulah dulu bisnisnya hanyar belajar bisnisnya tuh kan salah kalau dulu tuh. Jadi apa-apa yang salah dulu tuh diperbaiki lah di sekarang nih, mulai 2024, 2025 tuh sudah mulai perbaikan lah. Silakan dulu. Dulu aja. Kan peluang. Alea, pian dulu. Ya, iya. Peluangnya lebih ganal lah. Peluangnya lebih ganal, pian. Itu dulu. Boleh. Dalam bahasa Yunani, Bang, kan banyak aja tuh Alea, mungkin dalam bahasa ini apa, dalam bahasa ini apa misalnya kayak itu. Cuman yang tahunya diambil filosofinya tuh dari bahasa Latin. Iya. Dari bahasa Latin tuh artinya dadu. Iya. Peluang, lebih dikerucutkan ke peluang gitu. Ngarannya peluang ya lah. Bisa enam, bisa satu lah. Bisa enam, bisa satu, bisa. Tapi kada mungkin nol. Iya. Mantap, Pak. Iya, itu. Yang penting jangan nol. Kalau satu kita masih kawa survive. Masih oke lah. Masih oke, masih kawa survive. Iya. Itu aja. Tapi dulu. Bisa enam. Bisa enam, kalau enam, apalagi enamnya tiga. Dadunya tiga. Bisa 18. Bisa 18. Kalau dadunya tiga. Masuk kayak sidinnya. Bujur eh. Itu awalnya tuh. Jadi sekaligus ada doanya di situ lah. Iya. Separai-parainya kan mungkin nol. Iya, jangan sampai nol. Jangan sampai nol. Iya. Jangan sampai nol kan. Jadi itu spiritnya juga. Spirit, spirit. Jangan sampai nol. Itu aja, Bang. Pasti ada closing. Amin, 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 amin. Amin, amin. Menarik, menarik, menarik. Topik kita hari ini. Awam ulun asli ngeblank bae pas apa aja ini betakun lawan pian ini apa gitu nah. Kada apa-apa. Cuma seiring berjalannya nih lu lumayan lah itu lah menambah-nambah wawasan kita. Iya. Itu, Bang. Kalau dari filosofi Alea tadi. Nah, kemudian kayak ini. Tadi kan ulun tertarik tuh statement pian tuh. Tadi jar pian memulai bisnis itu apa, memulai bisnis dulu baru belajar itu salah. Ya lah. Bagi Bagi pian. Pribadi lah, Iya. Itu salah, salah banar. Kenapa itu, Bang? Kalau boleh tahu, Bang. Karena akan banyak step-step salah yang kita lalui itu berimpak ke banyak orang bahkan. Pertama dari positioning dan pricing, pricing, penentuan harga misalnya. Iya. Kalau kita kada pernah belajar menghitung HPP, akhirnya sembarangan kalau maandak harga. Iya. Dan kita akhirnya menjadi salah satu yang merusak pasar. Iya. Malah ke industrinya lah. Malah rusak di industrinya. Iya. Karena kada belajar bisnisnya dulu. Iya, hanyar berbisnis. Anggaplah misal kayak pian bejual parfum. Iya. Tahunya bejual parfum aja dulu nih. Iya, iya. Kada tahu cara menghitung HPP misalnya, menghitung HPP, biaya karyawan dan lain-lain, sembarangan meandak harga di parfumnya. Iya. Itu kan akhirnya kada cuma kita yang rugi, tapi industrinya kena yang rusak. Iya. Iya lah. Impact-nya yang bahaya, impact-nya sebenarnya. Itu bagi ulun pribadi lah. Iya. Jadi imbasnya tuh bahkan ke kita pun kena jua lah. Kena jua. Karena ketika kita sembarangan menentukan harga, akhirnya di kita pun kada nutup biaya produksi dan lain-lainnya. Jadi untuk perkembangan brand terhambat lah. Untuk perkembangan brand terhambat, positioning brand terhambat, value brand kada ketemu. Itu. Makanya pian berstatement memulai tanpa belajar tuh salah. Salah, salah banar. Iya. Jangan pernah berbisnis tanpa ada pengetahuan bisnis tuh, jangan. Iya. Apalagi orang bisnis kan harus belajar finansial jua. Iya. Finansial dan lain-lainnya di dalam bisnis tuh kan banyak. Itu pun masih belajar sampai sekarang, masih ada yang, oh, ini ternyata salah nih, akhirnya diperbaiki lagi. Tapi jangan terlalu lawas jua belajar, karena kada jalan-jalan bisnisnya. Sekiranya cukup sudah ilmunya yang memungkinkan supaya kita kada rugi aja dulu, kada rugi dan industrinya kada rusak. Iya. Berarti mungkin untuk melangkah ke lebih profesional lah. Iya. Artinya semua ornamen, semua kapasitas atau keperluan nih kita hitung dulu. Iya, dihitung, dihitung dulu. Jangan sampai asal-asalan tadi. Jangan sampai asal-asalan. Itulah kenapa penyesalan terbesar dalam hidup tuh kada belajar bujur-bujur matematika lagi sekolah. Apa tuh? Karena banyak dipakainya di wadah kita nih, kada cuma kali bagi ini, tapi rumus-rumus yang lain tuh memang terpakai. Rumus-rumus kemungkinan tuh kan di matematika ada semuaan. Rumus-rumus kemungkinan nah, sebujurnya. Hitung probabilitas lah. Itu semua ada cara-cara. Tapi kan dulu ngerti, no? Hah? Ada betul bila matematika kan tapi katuju. Kada tapi katuju, jaba itu penyesalannya setelah tuha tuh hanyar, oh, matematika nih penting banar nih. Iya lah. Jangankan itu. Ilmu sosial aja kan pakai statistik, harus pakai data. Iya. Nah, itu. Menghitung itu apa? Aparatur tuh kan lah. Iya. Ada tambah kurangnya dulu ya. Iya. Iya. Bila cahaya kayak ini lah, apa ininya? Iya, iya. Itu kan matematika semua. Kada ada yang kada ada matematikanya, makanya matematika itu ilmu wajib. Iya. Dan meskipun membosankan ya lah. Meskipun membosankan tuh jangan malas lah belajar matematika. Untuk generasi selanjutnya lah. Untuk generasi selanjutnya nih lah. Jangan pernah malas belajar matematika. Jangan pernah bolos pelajaran matematika tuh, titik sudah. Lucu bener ya. Iya. Karena ilmu wajib kalau itu. Kan tiga tuh ilmu wajib kita di sekolah dasar tuh, SM, Matematika. Matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Ini tiga poin ini jangan pernah bolos nih. Nang lain marah lah. Ya kada jua, Pak. Kada jua menyarankan ke lainnya tuh bolos, cuman tiga nih lah pelajari bujur-bujur nih, karena ini basic lah. Iya, ini ilmu basic yang kita pakai dibawa sampai mati itu tiga nih. Matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, itu titik sudah. Mun kada bisa matematika ngalih behitung. Iya. Kada bisa bahasa Indonesia, komunikasi kita komunikasi terhambat. Iya. Kada bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris ini penting karena biasanya ilmu bisnis, ilmu fotografi itu banyak yang bagus tuh berbahasa Inggris. Iya. Jadi selama belum ada terjemahannya ke bahasa Indonesia, kita kan harus menggunakan ilmu bahasa Inggris yang kita pelajari itu. Iya. Itu pentingnya. Dulu 2018 itu ada fotografer dari Filipina, cuma kada ingat lagi namanya. Waktu 2018 itu rancak nonton itu. Dan inya berbahasa Inggris. Anunya nih, apa, kayak course-nya kayak itulah. Iya, kada Kayak kelasnya. Tutorial di YouTube. Tutorial sharing gratis nih. Sharing gratis. Iya. Biasa sharing gratis. pakai bahasa Inggris. Jadi karena Bejuju ya. Bejuju ya. Bahasa kita tuh bejuju loh. Itu pang dah dipakai. Ih. Jadi jangan koler belajar bahasa Inggris ya lah. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, matematika tuh tiga basic hidup yang perlu dibawa tuh. Mantap lah ini nah. Jarang ada yang kembali ke basic di sini ya. Iya. Back to nature ya. Karena orang tuh banyak kada paham. Iya. Basicnya belum selesai, handak loncat ke jauh, itu yang Jadi sebelum apa? Sebelum melangkah ke hal kompleks, basic dulu ya lah. Iya. Mun itu kan ngerti lah. Iya. Masuk akal pang, bujuran tuh. Masuk bujur. Masuk akal. Bujur itu. Harusnya masuk akal lah. Karena kalau kada masuk akal tuh kada mungkin diulah orang. Kada mungkin diulah orang kurikulum wajib untuk ujian tuh kan kada mungkin. Tapi ulun ada pang ai alasan harus bisa bahasa Inggris. Ada yang lain selain itu. Apa itu? Supaya mengerti bila orang menyambati MU. Ya, itu juga. Itu juga. Kan di kolom komentar lah misalnya kayak kita buka di 433 lah. Kan banyak bule tuh. Iya. Misalnya MU kalah. Menyambati itu. Amun kita kada bisa bahasa Inggris, kada tahu lucunya di mana. Iya, itu. Karena joke-joke yang berbahasa Inggris ini sebenarnya lucu banar. Lucu banar. Dan inya ketika diterjemahkan pakai Google Translate tuh kada kena. Kada lucu. Kada lucu. Karena bahasa Inggris, bahasa lainnya pun kayak itu jua inya perlu memang paham. Interpretasi apa bahasanya harusnya itu. Bujur. Bukan translate lah. Iya. Bukan translate, interpretasi. Bujur, bujur. Makanya kayak presiden-presiden, misalnya kayak presiden Rusia atau apa tuh, ini bukan translator bahasanya yang, Iya. Tapi apa bahasanya, yang menginterpretasikan, menyesuaikan iya, dengan konteks. Iya, konteksnya. Kada Misalnya anu apa, Presiden Prabowo ya lah, betamu lawan Presiden Amerika nih. Iya, iya. Yang cuma sidin bisa bahasa Inggris lah. Bisa. Yang lain lah. Kada, maksudnya kayak yang negara-negara lain lah. Iya, misalnya negara Nigeria kan. Nigeria misalnya. Iya. Jadi antar orang mentranslate lah, kada yang bahasa kamus. Kada cuma bahasa kamus, Iya. Harus ada interpretasi karena ekspresinya kan berbeda gitu. Iya. Amun sesuai maknanya apa, mun berdasar makna kalimat aja lah beda. Bisa beda penginterpretasi kan. Kita membaca chat aja kan beda lawan bepandir. Bujur. Penginterpretasikan kita tuh beda-beda kan masing-masing. Iya, iya. Jadi itu yang perlu tuh. Nah, itu supaya kalau belajar bahasa Inggris supaya joke tentang MU tuh lucu, lucu gitu nah. Supaya joke tentang MU tuh lucu tuh. Tapi hari ini kada terlalu lucu lagi ya. Parak patah statement ulun lah. Karena menang tarus nih. Posisi berapa? Posisi 4 MU. Aman sudah. Pas leh 4 leh, Alea leh A. Iya. Janganlah, harusnya satu MU. Satu aja kan. Supaya satu aja MU. Tapi fenomena kayak pian nih katuju MU tuh kenapa, Bang? Unik juga nih. Kita bahas dulu. MU lah, karena di era remaja dulu tuh, di era remaja lah. Mungkin di tahun 2007 dulu tuh, Iya. 2007, 2006, 2007, 2006 tuh. MU away yang biru tuh kah, baju biru tuh kah? Iya. Yang masih AEK lah. Tapi itu 2008 tuh. Itu 2008 lah. Iya, itu juara Liga Champion. Tapi di 2007 dulu tuh ingat pertama kali. Emang tahun berapa nih jersey nih? Ini jersey 94. Jersey 94 Cantona, zaman Cantona masih. Nah, di 2007 itu MU main lawan Chelsea. Pertama kali suka nih. Kampion. Final. Kada, kada. Final Piala FA. Oh, FA. MU kalah. Padahal simpel aja dulu kenapa katuju MU tuh karena yang lain dukung Chelsea dulu tuh. Chelsea gila jua dulu tuh lo. Chelsea saingan lawan MU. Jadi itu alasannya suka MU dari awal tuh. Melihat pas final Piala FA tuh. Final Piala FA 2007 tuh nonton kami nobar. Berapa orang aja yang dukung MU tuh. Itu awalnya suka. Siapa tuh? Walaupun kalah MU pada saat Pemainnya itu. Siapa? Pemainnya sudah Ronaldo, Rooney, Berbatov. Berba, berba, berba kayaknya belum, Bang. Tepes lah. Kalau tepes. Tepes, tepes belum, pas itu belum. Rasanya belum nah. Ferdinand. Kalau kada ingat. Iya, Ferdinand sudah. Ferdinand. Kalau kada salah ingat lah. Wes Brown. Brown. Evra. Evra, iya Evra sudah. Siapa lagi? Siapa? Evra. Evra bek kiri lo. Kanannya siapa? Kanannya. Bek kanan tuh Brown. Brown lah. Udah lain bek tengah itu ah. Lain, lain. Brown tuh kanan rasanya kanan. Karena bek tengahnya pun siapa? Vidic. Vidic Ferdinand. Kalau kada salah lah pada saat itu kada ingat lagi gitu nah. Kipernya Van der Sar. Gelandang Kipernya sudah Van der Sar. Oh, Scholes. Siapa lagi? Scholes, habis itu Carrick. Carrick. Latih ini lah. Nya 4-3-3 kah? 4-4-2 dulu lah bahari itu. Dulu tuh 4-4-2 kalau 4-4-2. Semuaan jangkar Park Ji-sung. Iya. Pak ya Park Ji-sung. Park Ji-sung. Masih ada Park Ji-sung tuh. Karena serangan balik kalau dulu tuh serangan balik. Inggris tuh jarangnya main taktik. Iya. Pokoknya ngandalkan determinasi kuat aja. Buka shooting. Buka shooting, determinasi, body kuat. Kada kayak Barca kan main taktiknya. Orang-orang Spanyol kan ketuju keindahan gitu lah. Inggris nih Spartan sedikit. Iya, sawah aja nih. Iya. Itu dulu. Duh, ini kayak MU berprestasi ini kada tapi rame lagi ya. Udah ya. Sebujurnya kalau dulu masuk kampion lah ya. Iya, MU ini tetap rame. Kenapa? Karena fansnya tuh memang memberi muar, jangan bahasa kita tuh memberi muar memang fans MU nih. Suaranya paling nyaring, prestasinya kadada. Bayangkan yang prestasinya kadada aja, inya paling nyaring suaranya. Bayangkan kalau inya berprestasi tuh. Iya. Bisa ribut seduniaan gara-gara fans MU aja. Sampai ada istilahnya dulu tuh, apa aja di dunia ini kecuali MU. Saking dibencinya MU pada saat itu tuh, pada saat inya berprestasi itu. Karena memang fansnya ngesali tuh, memberi muar dasar. Iya. Paling ribut di antara yang lain. Kada kawa disambati lagi nah. Kada kawa disambati sementara lah. Makanya pas aja podcastnya nih sekarang. Match standing, Bang, lu, Bang. Standing. Posisi berapa gerang? Posisi 4. Iyalah. Di atas Chelsea dan Liverpool. Malah. Sakit banar kayak Liverpool itu. Lawan Aston Villa beda 3 poin. City, Arsenal. Mun kada juara jua Arsenal tahun ini aneh banar, Bang. Aneh, aneh. Harusnya aneh, Bang. Kada ada anu ai, kada ada orang nang stabil. Kada ada. Inya aja tuh. MU aja nyar-nyar aja nih mulai. Ada mun saut MU tuh posisi 4. Kayak apa lain? Harusnya itu jadi pertanyaan. Harusnya juara, Bang, tahun ini. Mun City pulang bisa. Aneh, Bang. Iya. Nah, itu dulu. Kemudian kita kembali nih karena topik kawa disambati lagi deh MU nih. Kembali ke topik nih. Iya, iya. Jadi kayak ini, Bang. Di dalam dunia, apalagi dunia usaha ya, lah, kan tuh kental yang namanya kompetitif. Iya. Kompetisi lah. Iya. Suka atau tidak suka, sadar atau tidak sadar nih. Sedikit banyaknya kan kita pasti nih. Istilahnya kan simpelnya kan ini, amunnya fotografi, apalagi spesifik lah. Iya. Orang misalnya nikah atau kawin nih, maambil pian, ya lah, otomatis orang kada maambil brand A dan B dan C nih, Iya. ya lah. Nah, itu tuh kayak apa mentalitasnya tuh supaya kan kita terkadang dipilih dan terkadang kada dipilih ya lah di dalam kehidupan nih. Iya, iya. Nah, itu kayak apa pian model menanggapinya tuh mental terhadap dunia yang kayak itu tuh? Muhasabah. Muhasabah. Muhasabah diri itu paling penting loh. Coba scroll portofolio kita, Iya. Bercermin apa yang salah sebenarnya jadi orang tuh sampai ngambil ke sini. Oh, ini yang kurang, perbaiki lagi. Itu pang yang kami jalankan terus. Iya. Perbaiki misalnya, oh ternyata orang sekarang tuh melihatnya kayak ini kayak ini misalnya. Wih, kita kekurangan orang yang ngonten misalnya. Iya. Jadi adakanlah konten. Misalnya lagi rame yang ngonten, kita bentuk juga tim yang ngonten. Memang akan ada beban cost di situ tuh. Iya. Lebih besar. Cuman sementara untuk perbaikan kan kita harus nambal itu tuh dulu. Sebelum kita kawa memasukkan di price list misalnya ada HPP tersendiri gasan menghitung si kontennya. Iya. Misal itu, misal nambah yang konten tadi. Cuman paling penting tuh muhasabah, menerima aja. Ya, jadi kada usah menghirii orang. Kada, kada. Kada usah pina sarik nih, orang rame kita kada lah. Iya. Itulah. Iya. Tapi di hati nurani manusia terdalam biasanya pasti ada pang itu tuh. Misalnya tuh. Untungnya kadada pang. Untungnya adalah. Untungnya kadada. Sebagai apa? Menjaga kewarasan yang kayak itu tuh, menjaga kewarasan sebenarnya. Menjaga kewarasan kita selama kita masih sarik, dengki, Iya. itu apa namanya? Kada akan kawa berkaca kita lawan kesalahan kita tuh. Iya. Selama kita masih menghirii, ini kenapa gerang rame nih? Iya. Jangan-jangan nya pakai pesugihan nih. Jangan-jangan mandaki aku Pembenci deh. Pembenci nih misalnya di rumahku, di kantorku misalnya, diandaki pembenci. Justru vibes-nya tuh negatif lah. Iya, vibes-nya negatif. Kada akan kawa lagi kita memikirkan ternyata kesalahanku ini di sini. Kita kada kawa melihat kesalahan kita. Jadi kita fokus wan diri kita aja. Iya. Jadi kita terlalu fokus lawan orang lain sampai kada tahu sebenarnya kekurangan kita di mana, kelebihan kita di mana. Seperti peribahasa. Iya, apa itu? Gajah di seberang pulau terlihat, itu. Semut di apa? Di pelupuk mata kan melihat. Mata tidak terlihat. Iya, nah, itu sebujurnya. Karena vibes-nya terlalu negatif tadi sampai kita kada kawa melihat lagi. Karena kan ulun kenapa bertanya itu kan melihat fenomena-fenomena di Gen Z ini. Iya, iya. Gen Z ini kan cenderung apa ya lah istilahnya mun kita kada mayoritas pang ya nah. Cuma ada beberapa Gen Z ini kan ulun ketuju melihat biasanya juga. Iya. Kan agresif kan karena energinya luar biasa lo Gen Z lah. Iya. Jadi agresif. Kita pun di umur 20-an dulu kayak itu juga. Iya, memang fitrah pang lah. Iya, tenaga kita memang kuat, sekuat itu dulu. Iya. Di usia kita yang sudah seini ini, di usia kita yang sudah seini aja kayak tuha banar tuh. Kada pang, cuman normal aja 30 tahun ke atas tuh kan sudah mulai, aduh, pinggang sudah mulai lain. Jadi kan maksud kita jangan sampai energi itu tuh terkuras untuk yang tadi itu. Iya. Terlalu maurusi orang. Terlalu mengurusi orang. Kan di semua, ini kan kita berbicara di semua hal nih. Di semua hal tuh. Kada mesti di usaha ya lah. Kada mesti di usaha aja. Di karir lah, di apa. Iya. Jadi ketika kita terlalu lihat-lihati orang, ampihannya ampun kita kada tajagai. Iya. Dalam konteks dengki lah, dalam konteks dengki iri itu. Kalau kita melihat orang misalnya, oh inya kenapa sih rame? Ternyata inya nih kayak ini, oh vibes-nya bagus ini nih. Iya. Kayak apa kalau kita coba modifikasi, kita ATM, amati tiru modifikasi misalnya. Iya, iya, iya. Itu kan konteksnya bagus tuh. Kada dengki. Iya. Kan yang jadi masalah tuh yang dengki ini. Iya. Sampai kita menuduh orang pesugihan lah, kita menuduh orang, orang mandaki membenci wadah kita tuh kan vibes-nya sudah. Dan itu kan kultur kita biasanya. Iya. Kultur kita ini kan ketuju menyalah-nyalahakan hal-hal eksternal tuh. Iya. Misal kayak, bah, ada yang memaliti minyak. Jadi, Iya. Kayak bewerong tuh. Padahal kada nyaman juga. Handak ke sana kan? Bisa keluar nih kalau ke sana. Misal. Karena banyak pendapat. Misal lah. Nah, kita bahas sedikit lah, itu bahas sedikit lah. Misal kayak ini berjualan sama nih. Misal sama berjual wadai. Nah, anggap pasar wadai lah. Iya, iya. Kan ada pasar wadai nih. Iya. Kenapa ada lapak A nih wadainya sama bingka, sama amparan tatak, sama ipau, sama kayapo. Kenapa yang B nih sama kan jualannya? Kenapa yang A rame, yang B kada rame? Orang kita kan cenderung kulturnya pasti, Iya, iya. Ah, tuh aja. Minta banyu ke mana aja. Iya. Memang Kayak apa tuh menurut pian kayak itu tuh? Inilah secara bisnis. Seremnya. Secara bisnis. Ini warung, Lihat ya. warung yang tadi sama jualan lah. Iya. Antara dua ini misal. Antara dua ini. Value-nya bukan cuma di wadai. Oke, sama-sama nyaman misalnya. Iya. Yang bejualnya lagi muhanya merangut kadanya. Iya. Sama-sama di umur 35. Iya. Merangut kadanya. Dress ramah well lah, kadanya, pakaiannya. Pakaiannya kayak apa. Bisa jadi ini lebih Bisa jadi well prepare-nya lah. Lebih prepare, gincunya lebih tabal. Iya, besoplen ya. Misal binian deh. Iya, lebih kan cantik tuh relatif banget. Iya. Cuman kalau berpakaian bagus dan tampil secara maksimal kan itu kawa kita desain lah. Iya, iya, iya. Nah, kalau kita desain inya harum misalnya. Kayak Ini kan pakai bebali. Ah, ya, Pak. Inya kan ini yang jadi nilai orang. Orang belinya kada cuma beli produk, tapi beli nilainya juga di dalamnya tuh. Iya. Iya kalau nah itu bisa jadi adanya di situ bahwa inya menduga minta banyu ke manakah, ya bisa itu kan inya menyalahkan faktor eksternal tuh. Iya. Dan kada mesti jua. Kada mesti jua, kada mesti jua tuh. Tapi bisa jadi kan karena misalnya minta banyu, afirmasinya lebih positif. Iya, lebih positif. Hanya energinya lebih ke pembawaannya. Iya, lebih ke melayani itu lebih lepas, lebih welcome ya lo. Itu misal. Itu misal. Kalau ulun pribadi memandangnya secara bisnis tadi, mungkin value. Padahal wadah yang dijualnya misalnya yang ngambil bingkanya wadah si A sama, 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 sama yang dijualnya sama. Kenapa lapak ini kada rame, yang ini rame? Iya. Ada value-value yang beda di situ. Secara tampilan orangnya kayak apa, atau desain lapaknya yang beda. Iya. Oh, etalasenya lebih bagus yang ini nih. Iya. Aku suka etalase yang ini nih. Oh, anu, susunan wadahnya lah. Iya, susunan wadahnya, etalasenya lebih bagus nih yang ini nih. Bisa jadinya ke situ. Jadi banyak faktor. Banyak. Kada mesti pembenci. Kada mesti pembenci. Nah, itulah. Tolong lah. Kada mesti pembenci. Screenshot. Anu sidin, kada mesti pembenci. Kada mesti pembenci. Karena kan kultur yang menghambat kita di sini nih itu banyak. Iya. Apa, dalam istilah Tan Malaka tuh logika mistika. Nah, Terlalu banyak logika mistika. Jadi ending-endingnya kan dibukakan ke sana. Memang sihir ada. Iya. Kan sihir kita yakin ada itu nah. Iya, Cuma secara spesifik apakah memang itu mempengaruhi dan kada? Sebenarnya kawa dijelaskan secara manusiawi dulu. Kawa, kawa, harusnya kawa. Harusnya kawa dijelaskan secara matematika dan secara logika tuh kawa dijelaskan gitu nah. Dan pasti ada jawabannya. Pasti ada. Pasti bila yang rame yang beda pasti ada jawabannya. Pasti ada. Kada mungkin kada ada jawaban. Kada ada jawabannya. Iya, pasti ada. Entah etalasenya kah. Nah, jadi misal ada kayak ini, Bang, pertanyaan. Aku sudah, anggap aku sudah, bahasa nyamannya ya, aku sudah baaksi. Etalasenya kususun jua tokoku nih. Kemudian semuanya well prepare jua dan ternyata toko nih kada rame jua. Nah, itu akhirnya kan ketika manusia nih mencoba hal tuh di versinya tuh itu yang paling maksimal sudah. Iya, iya. Akhirnya kan ketika itu kada tercapai nilai yang dihendakinya, akhirnya kan bukahnya ke sana, bukah situ pulang. Bah, pembenci sako nih aja. Nah, paham lah, nangkep lah maksud ulun tuh. Nangkap, nangkap, nangkap. Kayak apa tuh menurut pian tuh? Asik dah. Bisa jadinya memang kada cocok di situ. Kada cocok, kada cocok jualan. Ini kan anggap lapaknya Ya kita bahas secara umum aja lah. Oh, berarti bisa umum. Bisa jadinya kada cocok di Bisa jadinya di bidang itulah. Di bidang itu. Iya, iya, iya. Apalagi ada lagi misalnya selain proper. Iya. Misalnya etalase bagus dan lain-lain sama bersaing. Bisa jadi yang satu mempromosikannya mati-matian, inya belum. Iya. Anggaplah sama-sama maksimal mempromosikan. Ya, anggap sama rata kanan lah. Iya, sama rata kanan sudah. Kan, ini kan beda, Bang, maksudnya ini bukan membanding. Ini anggapnya tunggal di pikirannya nih. Iya. Aku nih sudah mah ikhtiar rata kanan. Iya. Apa-apa rata kanan sudah. Iya, iya. Kenapa hasilnya nih masih kayak ini, kayak ini aja tuh. Akhirnya kan orang tuh masih berpikir ke situ pulang. Jatuhnya tuh. Bisa jadi memang kada cocoknya di situ. Ya gantilah yang lain. Karena kami pun di fotografi itu ada faktor, ada lagi faktor yang kada dimiliki lagi oleh si orang ini misalnya. Yang tadi misalnya sudah mikir rata kanan sudah maksimal. Privilege dan circle, kan bisnis tuh privilege dan circle tuh nomor satu kalau. Ada pulang nih. Iya, bisa jadi circle si penjual ini beda lawan circle yang satunya yang rame nih. Iya. Kawan-kawannya pejabat, iya, yang si circle yang tadi yang payu banar ini. Oh, paham, paham. Kawan-kawannya pejabat, kawan-kawannya, iya, selebritis misalnya, selebgram. Bujur ai inya saikung nukar. Bujur. Cuma dipostingnya lah. Dipostingnya. Ini nyaman. Berapa masanya pulang di bawah lah. Iya. Iya. Kan berarti pasti selalu ada jawaban lah. Ada. Ada mungkin kadada. Mungkin kadada. Ada jawaban. Jadi, makanya kita disuruh berarti tugas kita cari tarus lah. Iya. Ketika kita menganggap misalnya kita sudah ikhtiar rata kanan dan memang belum jua, bisa jadi memang berarti cari lagi, pasti ada yang kurang tuh, kayak itulah. Karena jujur aja, bisnis ini kan bergantung pada faktor keberuntungan tuh, hampir berapa persen tuh ada di keberuntungan. Keberuntungan ini kan bukan cuma tiba-tiba beruntung ditukar orang, kada. Beruntung kita dilahirkan siapa, beruntung kita kawan kita siapa, Iya. Beruntung kita kenal lawan siapa tuh kan beruntung. Iya. Untung tuh kada mesti dapat 10 juta nah. Iya, iya. Nah, kan kada mesti lah. Iya. Bisa untung kita kenal lawan siapa, bisa jadi Iya. Untung kita kenal, kita bakawan lawan siapa. Iya, iya. Kayak tadi payu mungkin kawannya lebih banyak, circle-nya lebih banyak. Iya. Nukar wadah aku aja, no. Kelihatan rame kan, banyak yang datang tuh Iya. Karenanya banyak bisi kawan. Makanya jangan pengalahian. Itu. Ada pulang. Ada pulang, makanya jangan pengalahian. Jangan pengarasan. Jangan pengarasan. Jadi banyak bisi kawan ketika membangun bisnis tuh, kawan kawa melihat bisnis kita gitu nah. Anak sorangan aja lah. Itu. Nah, kayak itu. Berarti pian nih orang yang anti circle-circlean lah. Menurut pian kayak apa? Circle-circlean tuh. Circle-circlean tuh secara spesifik kada pernah men-circle-kan orang kayak itu. Iya. Kita tetap bekawan ke semua orang, cuman cari yang vibes-nya paling positif sedikit, yang kawa dapat insight kita. Iya. Kawa mendengar pandirannya lebih apa ya, lebih bagus ada gasan kemajuan diri kita nah. Iya. Tapi gasan bekawanan yang misalnya pandirnya mawaluh, itu ada jua waktunya. Iya. Kan kita perlu dalam hidup tuh kada selalu harus serius kalau. Iya. Ada juga kita perlu yang santai aja sih dia lah. Santai. Kita perlu santai gitu. Paling itu kada ada bekotak-kotak kita harus bekawan A, B, kada. Kada, iya, kada harus kayak itu tuh. Kayak itu. Apa? Ada quotes-nya nggak? Kada, kalau ada quotes-nya. Cuman ingat kata-katanya Yenny Wahid, anaknya Gus Dur. Iya. Gus Dur itu inya bisa bepandir lawan pejabat politik dunia dan inya bisa bepandir lawan orang kalangan bawah di pasar atau di mana pun tanpa merubah gaya bicaranya, inya tetap kawa bepandir. Nah, itu aja prinsip yang dibawa terus Gus Durian. Gus Durian. Itu. Nah, itu dulu tuh. Gus Durian tambah stoikisme. Waduh. Kada pang mun stoik, cuma stoik lah. Apa-apa tuh kan kita kawa muhasabah diri kalau. Iya. Sebujurnya stoik itu kan konsep barat. Agama kita kan sudah mengajarkan muhasabah lah. Muhasabah diri itu selalu stoik. Tapi stoik itu kada lebih bentuknya kayak tawakal ya. Amunnya outputnya tuh, jatuhnya. Kada. Kan penyerahan total, artinya yang kawa kita pegang, kan gitu lah. Yang kawa kita pegang faktor-faktor internal, kita kontrol. Iya. Yang masih kawa kita kontrol, kita kontrol. Iya. Pengendalian diri. Iya. Apa, reaksi kita dan lain-lainnya ya lah. Iya, iya. Yang kada kawa ya tadi, misal memang orang mana yang membenci ya sudah ya itu. Iya. Kayak Bambang lagi. Iya. Jadi ada, saat ini tuh lagi katuju nonton Adriano Qalbi itu. Apa tuh? Adriano Qalbi ini, inya sekarang pimpinan lah inya di Majelis Lucu Indonesia, MLI, buhan Tretan Muslim, Coki Muslim, Coki Muslim, ya Coki Pardede tuh. Iya. Kan Adriano Qalbi itu sekarang pimpinannya. Dulu kan Patrick Effendy. Iya. Ada kata-katanya Adriano Qalbi itu yang bagus. Iya. Ketersinggungan itu kita tuh punya pilihan untuk tersinggung dan kada tersinggung sebujurnya. Kita ambil kada. Singgungan ini. Iya. Misal anggap contoh kita disambati urang. Kan kita kada kawa memilih kada tersinggung. Misal ulun nih, Alea tuh kada bagus jar ulun, fotoannya. Bagus tuh moto jar ulun. Kita bisa memilih untuk tersinggung dan kada tersinggung loh. Kita bisa memilih ketersinggungan tuh diambil dan kada diambil. Maambil kada kita tersinggungnya tuh. Misal kayak orang nyambat parfum Baba Ali itu kada awet jar. Nah, misal. Munnya kita reaktif, bungul seorang. Iya. Kan hidung ikam buruk seorang, nggak kayak itu kawa ya. Iya, kan kita ada pilihan supaya kada tersinggung. Cuma bisa juga, inggih kami perbaiki ya. Iya, kan mungkin bisa. Memang ada masalah. Iya. Kan kita kawa memilih. Jadi reaktif kita itu bisa dikontrol. Iya, itu sebujurnya banyak orang tapi memilih untuk tersinggung. Orang banyak memilih untuk tersinggung. Nah, ini yang jadi masalah. Iya, iya, iya. Dalam bisnis kada kawa tersinggung. Kayak apa, Bang? Tersinggung dalam arti positif itu bagus, tapinya Iya. kita misalnya disambati orang. Alea tuh hasilnya kayak ini misalnya. Iya. Kada suka aku hasilnya Alea tuh. Kada suka aku dengan pelayanan Alea. Tersinggung dalam arti positif ini kan kita ambil, kita jadikan insight, oh kita perbaiki. Itu kan dalam artian positif tuh. Atau ini seorang, ini kan baik, iya juga ya, ini seorang. Iya juga ya itu. Iya juga ya lah. Mantap kayak itu udah. Jadi kada mau ngurusi orang. Kada mau ngurusi orang yang kayak itu. Jadi dalam segala bisnis tuh memang iri dengki, dalam iri dengki itu mematikan pikiran positif kita tuh. Kada ada lagi pikiran positif kita akhirnya. Tapi ulun ada sebuah pertanyaan nih. Tahu pang lah, entah di-cut atau kada kena nih. Pina kontroversial, kita cut aja enak. Ketika kan statement awalnya ini, kita fokus ke diri kita sendiri. Kita kada usah mengurusi orang, kada usah mengurusi sekitar lah. Apa jatuhnya kita itu nantinya output terakhirnya itu kita jadi selfish adalah kita tuh akhirnya jadi terlalu egois. Hanya kita nih. Kada itu justru mematikan struktur sosial lah kalau semua orang berpikir kayak itu. Harusnya kada. Kenapa jadi kada? Ini dalam arti positif, dalam arti bisnis kah atau umum? Umum, umum. Umum keseluruhan lah. Kita misalnya dari bisnis, kan pasti tertanam itu di kehidupan sosial pian. Kada mengurusi orang. Kada mengurusi orang, akhirnya. Kan kita lahir dari kebiasaan. Iya. Iya, iya, bujur. Suka kada suka tuh, bujur kada itu? Iya, iya. Karena yang mengurusi itu sudah ada sebujurnya ranahnya orang. Karena ada hal-hal yang harusnya diurusi dan ada yang kada. Jadi ada, kan yang maksud ulun kayak ini pertanyaannya. Kalau kita semua orang berpikir kayak itu, akhirnya kan orang-orang nih jadi selfish. Individualis. Individualis jadinya kehidupannya. Jadi struktur sosial tuh berubah kayaknya. Itu yang terjadi di barat, Pak. Ya kan endingnya kan itu. Iya, individualis. Cuma handak abut kah tetangga, handak napa kah, marah atau kan itu lah. Nah, jadi ini yang salah orang nangkap, kada mengurusi orang tuh bukan berarti kita acuh lawan orang. Ada batasan, ada sekat-sekat yang kawa kita masuk, ada yang kada. Iya. Kalau terjadinya itu publik, pencurian, Iya. dan lain hal, mengganggu publik, itu memang harus kita urusi. Garing lah. Garing, itu memang harus kita urusi. Inya tetangga garing nih. Tetangga garing, itu memang harus kita urusi. Itu jangan kita ranah-ranah publik. Marah aja gitu lah. Iya, jangan kita marah aja. Soalnya kan kejahatan itu harus jadi konsumsi publik. Itu kan soalnya case-nya mulai nyata sudah. Kita melihat di banua kita seorang. Contohnya orang rabah. Iya. Kadada, amun rabah kada beluka-luka ada jamban tuh. Mun rabah luka di video dulu. Ayo. Iya, bujur. Di video dulu. Hanyar calling ambulan, calling kepolisian. Kan akhirnya kan orang takutan aku bersaksi lah, aku apa. Padahal kan kalau kejadiannya fatal, apalagi misalnya pendarahan, itu kan telat berapa, Pertolongan pertama tuh. Iya, telat berapa anu aja kan mempengaruhi nyawa orang tuh. Iya, telat. Cuma karena identiknya tertanam kita sudah, ah, jangan kita mau aja meriput-riputi, kita ada keluarganya aja. Akhirnya kan kita nih sense manusiawi kita hilang. Nah, itu yang orang kada paham. Hal-hal yang sekat yang memang harus kita urusi itu memang harus diurusi. Iya. Kejahatan, kesusahan. Sebagai manusia kita harus meurusi itu lo. Iya. Tetangga kada makan. Iya. Itu kewajiban tetangga kita yang di sebelah nih wajib memberi makan inya tuh. Iya. Tetangga kada ada beisi baras, kada ada beisi duit, itu kan Tetangga, kita. Iya. Tetangga pinjol. Kalau tetangga pinjol itu urusannya. Kita kada boleh masuk ke ranah itu, tetangga pinjol. Gara-gara menyulap kan ya. Bungul bener. Kejadian main judol misalnya. Itu karena bungul. Iya, itu kan perilakunya beda loh, artinya sudah berusaha semaksimal mungkin. Biasa kada, biasa kada makan. Kada dasar kada makan, kada orangnya tuha renta. Iya, atau garing. Garing. Sidin tuha adalah. Sidin tuha itu. Berarti kita ada kewajiban ada sebagai society nih. Ada. Wajib kita tuh. Wajib, nilai-nilai universal tuh ada di situ. Jangankan nilai agama, nilai universal aja mengajarkan kita itu tuh. Iya. Apalagi nilai agama. Iya loh. Iya, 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 iya. Jadi orang banyak salah kaprah kada maurusi orang. Jadi itu. Ideologi di kita nih kayak gaduh-gaduh lah. Iya, memang. Ada yang setengah diambil di sini, setengah di sini. Iya. Akhirnya jadi salah betanggung lah. Outputnya atau keluarnya kan seharusnya kada kayak itu jadi kayak itu. Iya. Nah, salah kaprahnya orang ketika berpendirian kada mengurusi orang tuh semuaan kada diurusi, padahal ada sekat yang memang harusnya kada diurusi. Berarti ada kamar, kamar-kamarnya modelnya lah. Iya. Kada mengurusi orang nih, kamar ini, kamar ini, kamar ini. Ini yang kada boleh diurusi, Iya. Ini, ini, ini. Ini wajib kita urusi malah. Wajib kita urusi. Misal contoh, tetangga mengkredit sepeda motor. Itu kan bukan urusan kita tuh. Iya. Nang behutang inya. Nang behutang inya. Seorang menyuruh kada nih. Seorang menyuruh kada, itu kan bukan urusan kita. Tiba-tiba kada mau bayar misalnya. Kada ada kayak itu. Yang mengurusi orang ini adalah tetangga yang julid, misalnya kita ngeredit sepeda motor jadi pandiran, ini mah ngereditnya ini, ini. Kenapa Itu kan sekat yang kada boleh kita masuk sebenarnya. Mau kita napa gerang kita lah. Iya. Kada apa-apa ya itu. Kada apa-apa ya. Harusnya kan, nah, sekat yang itu yang kada boleh sebenarnya. Iya. Tetangga hanyar nukar sepeda motor hanyar. Iya. Sumber duitnya dari mana itu kita kada wajib ngurusi kecuali inya melakukan kejahatan di situ. Iya. Iya kalau Jadi kamar-kamar ranah-ranah privatnya nih lah. Nah, ranah privat yang kada boleh yang kada kita urusi. Kalau ranah publik memang boleh kita urusi. Iya. Orang kemalingan, Kita orang menyasahi ya lah. Iya. Maling-maling ya, menyasahi kita. Menyasahi kita itu yang kada boleh kita kada. Itu cara kita society kita masih ada, Iya. Umpat menyasahi. Umpat menyasahi. Biar bawa kayu aja tuh. Nah, itu banyak orang salah kaprah. Iya, orang kebakaran. Orang kebakaran itu wajib kita sebagai society itu wajib kita mengurusi hal-hal yang kayak itu. Kada yang kada, bukan berarti kita kada mengurusi orang tuh kada care banar lawan orang tuh. Nah. Iya. Nah, itu. Jadi ada hal-hal spesifik lagi di situ. Kada apa-apa, itu kada di-cut. Bagus ya lah. Iya. Karena orang banyak salah kaprah di situ nah. Nah, itu. Sampian Jepang yang menjawab. Banyak orang salah kaprah di situ tuh nah. Yalah, polisi, SJW, beliau yang menjawab. Polisi moral. Sidin lah yang menjawab lah. Kita ada umpatan lah. Kada, itu kan orang. Kayak itu nah. Gair juga. Cuman prinsipnya, Ya, cuma itu memang clear sudah sebenarnya. Prinsip hidup pribadi tuh kayak itu. Apa yang jadi ranah publik, itu yang kita urusi. Yang ranahnya privat ampun orang, kita jangan mengurusi. Iya. Itu. Dan orang jangan mengurusi juga. Dan orang jangan mengurusi ranah privat kita. Jangan mengurusi ampun kita juga. Iya. Yang ranah-ranahnya memang wajib diurusi secara publik, ya memang harus publik mengurusi. Iya. Memang kewajiban society itu nah. Iya. Nah, itu. Mantap nah. Bisa rokok kayak ini. Utak. Bisa 3 jam. Bisa 3 jam kayak ini. Kemudian kita turunkan sedikit lo intensitasnya lah. Ya. Anu udah menit 80 deh. Terkuras sudah stamina. Untuk kita pivot pertanyaan untuk Gen Z yang mau memulai bisnis, minta saran, tips atau trik dan lain-lain. Kadada, sebujurnya kadada. Nah, sekarang kayak ini Gen Z itu kan kita, kalau kita lihat lah Gen Z nih, Gen Z banyak yang start bisnis. Tapi sampai coming soon. Di Instagram aja. Nah, itu kada tahu kalau itu bujuran. Kada memperhatikan itu tuh. Soalnya kada pengamat. Soalnya banyak, memang banyak. Pian bu coba searching di TikTok bisnis coming soon. Iya, iya, iya. Di TikTok tuh ada pembahasannya, kemudian di X kan ada juga. Nah, jadi kayak apa lah bahasanya tuh, memulai bisnis ini kan menurut ulun pribadi lah, karena ulun sehari-hari pun bejualan jua lah, kada usah bisnis lah, bejualan lah. Kan gawiannya tuh memang kada untuk semua orang gitu nah. Ya lah. Kita berbisnis toh, kan kada semua orang harus berbisnis. Tapi andai kata handak berbisnis, nah hal-hal apa kira-kira yang perlu disiapkan selain belajar? Mental. Kalau belajar kan setiap hari kita belajar nih. Mental dan fisik. Kalau fisiknya kada kuat, garing, kada kawa menjalani bisnis nih karena bejualan ini, bejualan lah, anggap bejualan, mau nyedia jasa. Kita halusi aja bahasanya bejualan. Nah, kadang kan kalau bisnis hampir semua bejualan. Iya. Jasa pun bejualan jua. Semua bisnis tuh kadada yang kada bejualan. Kadada yang kada bejual. Kan berniaga. Iya, berniaga. Menjadi nabi kan berniaga itu. Memang harus siap kurang guring. Harus siap kurang guring, guring 2 jam, 3 jam tuh normal. Iya. Normal lah. Harusnya tuh. Kada tahu. Ini kan sekarang pian nih kawa kayak ini karena karyawan banyak sudah. Coba kalau yang kita hanyar start, pian lagi hanyar start dulu kayak apa? Ya lumayan kurang guring. Lumayan lah. Memang harus siap fisik lawan mental tuh nomor satu. Selain belajar tuh fisik lawan mental tuh memang harus kurang guring, harus sehat terus. Menekan rasa nyaman lah. Iya, harus di-push rasa nyaman. Kada nyaman, kada nyaman nih. Harus terbiasa lah lawan kada nyaman. Terbiasa lawan kada nyaman. Terbiasa guring di masjid kah misalnya. Bujuran tuh, kalau yang mahir di tempa kayak itu mungkin akan biasa aja memulai bisnis tuh, memulai bejualan. Nah, orang kan, oh, ini orang umum lah biasanya tuh, pada umumnya nih. Orang kan masing-masing tuh handak kan dapat title CEO ya. CEO tuh apa kira namanya? Chief Executive Officer. Iya, iya. Yang memutus segala hal lah ya, lah, di unit usaha atau di entitas usaha itulah. Iya, iya. Tapi pada hakikatnya tuh kan sekarang CEO itu justru, apalagi saat ada Drecen nih. Kan kayak terombang-ambing lo CEO tuh kayak apa itu nah. Iya, iya. Nah, sekarang kayak apa garang CEO yang ideal menurut pian sebagai seorang CEO? CEO. Ngeri banget pertanyaan. Sebujurnya yang kayak kita ini kan masih CEO di usaha kecil. Ya cuma kan maksudnya kan meskipun kita kan usaha kita masih small, masih halus, small kita tetap business. CEO. Iya. Cuman tetap kan kapasitasnya. Iya. Tetap kita yang memutus, tetap kita yang menentukan, membawa arah. Nah, sekarang versi pian kayak apa CEO tuh yang ideal menurut pian? Biasanya jawaban aman aja gini lah. Soalnya kada Sudah banyak lah yang tercampur tadi. Iya. Jawaban aman aja lah. Soalnya kada tapi ngerti jua sebenarnya yang situasi ideal. Ada versi pian aja, versi menurut pian kan secara keyakinan pian lah. Apalah situasi yang ideal tuh, bahkan kada pernah ketemu situasi yang ideal tuh. Kita kan dalam bejualan tuh kita memutuskan, mengambil keputusan tuh kadang ada yang sepersekian detik aja. Iya. Kita memutuskan itu tuh sangat dinamis. Dinamis. Jadi untuk situasi yang harusnya ideal tuh kadada pang. Iya. Kadada satupun yang kawa ketika memimpin sebuah unit usaha bisnis tuh kita ada di posisi ideal. Kadang kadada. Hampir ideal tuh malah ditakuni ideal, bingung lah. Bingung, bingung. Ya, benar ideal tuh. Iya. Situasi yang stabil itu kan dasar kadada dalam bisnis. Contohnya pian tadi. Iya. berapa jam sebelumnya kan situasinya sudah kada ideal tuh lo. Iya, iya. Pasti ada lah. Pasti ada dramanya lo. Iya. Kadang kita tuh disuruh memutuskan sepersekian detik tuh, Bang. Iya. Nah, itu harus terbiasa mengambil keputusan di sepersekian detik tuh. Iya, jadi justru ideal itu ketika kita berdamai dengan hal yang dinamis lah. Iya. Ideal lah dah. Ideal sudah. Dalam berjualan tuh kan kada ada hal yang dinamis dan pasti yang, kayak yang itu statis. Iya kan, hukumnya bila A, textbooknya sama dengan B ya lah. Iya. Berubah terus. Makanya kada ada yang textbook. Iya, iya. Apa, pengalaman hidup aja yang kawa membangun kayak itu tuh. Tapi paling bisa di apa, disimulasikan jadi SOP ya. Iya. Yang sering terjadi lah. Iya. Terulang, Iya. bisa kita SOP kan. Bisa di-SOP kan kalau yang berulang tuh, kalau yang situasinya kayak mengambil keputusan tuh kan dinamis bener tuh. Iya. Mengambil keputusan. Nah, kayak itu. Malaikat lalu aja. Hah? Malaikat lalu aja. Iya. Tiba-tiba blank. Jadi selanjutnya kita menuju penutup ini karena lumayan banget dah nih. Iya, iya, iya. Lumayan panjang gitu. Kada kerasaan lah. Kerasaan sih ini. Waktu berhenti di sini. Mudah-mudahan yang nonton kan ada lah yang kawa dapat diambil lah. Sekaligus ya mungkin ya sedikit banyak mudah-mudahan bermanfaat ya, kalau ada lah dari obrolan kita pada hari ini lah. Jadi ulun apa, Bang? Pian duluan, Bang. Kalau yang tadi masalah Gen Z tadi, yang banyak Gen Z coming soon, coming soon misalnya. Sebujurnya kita harus melihat jua tuh, inya terdesak kada sebujurnya handak maulah usaha itu. Iya. Kan situasi kita sekarang ini banyak memang dipaksa jadi pengusaha loh. Iya. Karena sektor kerja formal kurang. Kurang. Kada kawa menyerap, kurang menyerap segitu banyak kelulusan yang ada di Kurang menyerap populasi lah. Iya. Yang lulus misalnya 15 juta, kalau lapangan kerjanya cuma 500 ribu, Sisanya mah apa? 14 juta 500-nya ini kan harus Apa inya inya? Terpaksa kalau jadi pengusaha tuh. Kadang ada yang terpaksa jadi pengusaha tuh. Ada juga yang kayak itu tuh. Karena memang sektor formalnya kada menyerap. Harusnya sektor formal menyerap lah. Iya. Idealnya. Yang Izin. Ada 19 juta nih. Ada 19 juta nih. Izin. Izin. Nah, itu kalau permasalahannya kenapa banyak yang sampai di coming soon, coming soon. MBG 1 juta. Sudah, sudah, sudah. Kada yang masuk ke ranah situ. Sisa 18 lagi. Kada yang masuk ke ranah situ. Izin. Izin. Izin, izin. Jangan kan. Bahaya, bahaya. Jangan, jangan. Nah, itu tadi. Serem bener ya. Lebih serem pada pembenci ya. Bisa di-blacklist orang. Bisa di-blacklist orang. Cuma ada apa itu. Nah, tapi ada tadi statement pian yang mantap tuh. Apa itu? Ulun kurasi lagi lah. Jar pian artinya kita harus mengurus, kita boleh apa tadi? Kita boleh mengurus orang, mengurus tuh yang orang memang ranahnya publik. Ranahnya publik. Seperti kayak orang kebakaran. Yang foto-foto di atas. Kemarin, misal, kebijakan publik. Iya, kebijakan Apa publik. Kita boleh mengkritisi? Boleh, kenapa kada? Mengkritisi itu bentuknya ya, Pak? Ya kritik aja. Kalau kada suka kritik aja. Kada perlu lawan solusinya lah. Kada perlu. Ya kalau memang ada solusinya, disampaikan solusinya. Kalau kada ada ya sambat aja. Aku kada ketuju aja. Iya. Kada ketuju aja. Ini menurutku salah nih. Dan memang dan kada dijawab pun kada apa-apa itu. Kada apa-apa. Karena lain tugas. Meluapkan lah itulah. Iya. Tugasnya mencari solusi kan memang orang yang dibayar untuk itu tuh. Iya. Yang mengkritik kan kada dibayar. Dan loh. Sudah bersedia. Iya, sudah bersedia untuk mencari solusinya. Misalkan itu. Kayak misal kayak presiden. Ini misal, Ya. Ini parfum Baba Ali lah. Ya. Parfum Baba Ali nih. Kada nyaman, Om ai. Iya. Parfumnya ini nah. Kayak bau ini nih. Apa solusinya dariku? Kan kada mungkin. Aku kan mengerti parfum nih. Iya. Aku cuma tahu parfum ini kada nyaman. Iya. Kada ada solusi dari aku Tapi nih. Untuk yang punya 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 kemampuan. Kontrol dan kemampuan di sana. Itu yang wajib Itu harus diperbaiki. Iya. Iya. Logika sederhana lah. Iya, iya. Biasa sering jua di kita nongkrong-nongkrong lawan kakawanan sebaya kita lah. Rata-rata kan, apa ya lah bahasanya tuh ya, yang misalnya masuk dunia kerja, apalagi entah itu sektor formal, informal lah. Nah, umuran kita ini kan kada mungkin ada yang langsung di pemegang kebijakan tertinggi lo, karena ranahnya Ada. Yang langsung. Ya ada, ada, cuma maksudnya secara mayoritas pasti merintis lo. Iya, iya, bujur, bujur. Pasti ya bahasa kasarnya tuh kan masih menerima arahan. Iya. Nah, terkadang generasi-generasi yang di atas kita nih lo terlalu ofensif tuh nah, handak misalnya A, A kita beri saran nih, misalnya nih ternyata Pak ai ada B C-nya, ada D-nya, ada kawa pang aku bila ini A aja. Nah, pian tangkap lah. Nangkap, nangkap, nangkap. Bujuran. Nah, kan kita mendengar tuh kan riuh sebenarnya di bahkan lingkungan sekitar kita mungkin. Iya. Kayak ya, kayak harus kayak itu terus nih. Bila misalnya bapak handak kayak ini harus kayak ini itu. Iya, iya. Atau ibu handak kayak ini kayak ini itu. Jadi kita ruang ekspresi kita nih kan semacam tertahan. Padahal kan input-input dari kita tuh kada semuaan konyol, ada jua yang memang bagus dan relevan dengan zaman lah. Nah, itu kayak apa menurut pian? Anu aja, biasanya kita yang kada sampai masih. Nah, kayak apa tuh? Kada sampai di kita menjelaskannya, kada sampai di apa, di persepsinya. Oh, di persepsi sidin lah. Iya, di persepsi sidin misalnya. Iya. Karena suka tidak suka tuh secara apalah, secara apa namanya ya, kada ingat lagi nah, pengalaman hidup. Iya. Sidin lebih banyak daripada kita. Sidin sudah tuha, sidin pernah anum. Sidin pernah anum. Kita belum suah tuha lagi. Kita belum tuha, kita belum mengalami tuha. Kita belum pernah tuha lagi. Kita mempersepsi dengan konsep kita sebagai Gen Z misalnya. Iya. Kita ini, ini. Tapi kan yang dinaungi inya bukan cuma Gen Z. Iya. Orang tuha ada. Ada boomer. Ada yang di umur 60, Iya. 70. Nah, sementara Oh. si orang tuha ini, Iya. si orang tuha ini, inya membawahi semua umur. Iya. Ada yang tuha, ada yang anum. Ada yang anum banar. Ada yang anum banar. Kita kan misal Hanya, berarti kita hanya tertarik dari satu persepsi tadi lah. Iya, apa namanya? Kita menyimpulkannya di satu generasi aja kalau Iya, iya, iya. Menurut generasi ini. Iya. Tapi kan orang tuha ininya yang dinaunginya banyak. Iya. Bukan cuma generasi itu aja. Generasinya pun ada, di atas generasinya pun ada, dan inya pengalaman hidup lebih banyak daripada kita. Iya. Jadi bilanya pendapat kita belum diterima tuh bukan berarti inya karas, kada. Setelah pertimbangan inya, mungkin inya mempertimbangkan jua, cuman dipikir-pikirnya kan Kada langsung jadi keputusan. Kada langsung jadi keputusan. Ini yang kunaungi ini banyak generasi selain ini nih. Iya. Nah, itu sebujurnya. Jadi terkadang misalnya kayak Gen Z, kita Gen Z nih. Apa, melok persepsi itu hanya dari persepsi kita. Iya. Kenapa ini kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini aja? Kan kita handak kayak kita. Sementara yang hidup di, misalnya hidup di sini itu kada Gen Z aja. Iya. Ada yang lain jua. Iya. Misalnya kan kenapa kada semua kada digital aja. Iya. Orang ada yang kada bisa, ya kalau Iya. Dan lain-lain lah. Apalagi misal kebijakan publik lah. Iya. Kebijakan publik itu idealnya kan diputuskan berdasarkan data dan penelitian. Kalau itu paling ideal sudah. Iya, kada boleh berdasarkan persepsi kita pribadi, apalagi persepsi yang mempersepsi satu generasi aja. Iya. Misal ini, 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 tapi kada by data. Iya. Kan kebijakan publik harus by data. Iya. Misalnya kita menyurung, "Pak, ini bagus kebijakan publik kayak ini." Tapi kada by data, by asumsi pribadi. Iya. Kan jahat banar itu sebujurnya kalau by asumsi pribadi itu. Berdasarkan yakin aja nih. Berdasarkan keyakinan pribadi. Iya, kada berdasarkan data-data ilmiah. Iya. Data-data ilmiah itu penting banar tuh. Iya, makanya ada mekanismenya, iya, kalau pengajuan dulu. Iya, makanya ketika kada di itu, kada di-approve misalnya ide kita, iya, bisa jadi belum sampai memang, iya, belum sampai lagi, belum kawa diterima memang, iya, secara universal lah. Secara universal datanya kada valid, iya, misalnya, atau by asumsi pribadi kan. Iya. Bisa, memang bisa. Iya. Bisa-bisa nih. Bisa-bisa by asumsi pribadi tadi, kada by data. Itu bisa, bisa-bisa. Kada by data ilmiah, iya, gitu nah. Nah, itu. Jadi akhirnya jatuhnya ya nang bisa-bisa. Merasa seorang nih paling bagus. Apa? Lanjut. Apa lagi? Itu. Itu. Oke, itu. Nah, jadi tadi kita, ulun handak balik lagi ke value, mengembalikan ke fotografi tadi lo. Iya. Kayak tadi misalnya, kita sudah rata kanan. Iya. Maksimal. Tapi ada satu value misalnya yang kada, apa namanya, yang kada dipunya dari situ. Iya. Di kami, kami tuh wajib berpenampilan rapi lah. Iya. Bisa jadi kan ketika kada anu, orang penilaiannya di penampilan jua. Iya. Di penampilan. Apa yang dipakai pada hari itu. Iya. Dan itu jadi penilaian orang banar tuh. Iya, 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 iya. Itu munnya di dalam bisnis tuh. Back to value. Iya. Itu data kayak tadi misalnya kita ke orang tuha tadi kada menerima. Data tuh harus valid ketika menyurung pendapat tuh. Iya. Ketika kada valid. Ada konsensusnya lah. Iya kalau. Jangan. By asumsi. By asumsi ketika kada diterima. Bisa-bisa. Bisa-bisa tadi. Bisa-bisa. Itu bisa-bisa ngarannya kalau by asumsi itu. Apalagi yang ranahnya kebijakan publik. Bahaya banar. Bahaya banar kalau banyak. Kalau by asumsi aja. Anu, hajat orang banyak udah. Hajat orang banyak. Iya, iya, iya. Nah, itu kawa masuk tuh, kada di-cut. Uncut nih, kada bakat kata nih, Pak. Per, per, per. Mati aku. Siap-siap ya latihan kena menjawab anu somasi kena. Somasi lah. 2 kali 24 jam. Saudara M. Sofianor harus menghadap, harus menghadap ke sini. Maulah video klarifikasi. Nah, itu. Apalagi handak bahas bisnisnya lagi. Apalagi kita nih menuju ending ya nih, udah klimaks udah ini. Mungkin tahapan terakhir aja nah bagi ulun lah. Yang ulun khawatirkan ini kan karena ini ulun merasa lah, merasa aja itu nah. Ketika ada istilah kan Gen Z, Boomer, Milenial, iya, Gen Alpha ya lo. Itu kan secara struktur sosial nih yang ulun khawatirkan di masa depan tuh. Takutnya tuh ada strata ini kalau kita melabeli ada Gen Z, Gen Alpha, Boomer nih. Di masa depan tuh, iya, kan ketika itu sudah beriringan gitu nah. Jadi karena pian tadi sampean Gus Durian nih ya lah. Wis. Artinya kan untuk pemahaman tentang toleransi itu kan pasti pian mengaji dah. Iya. Kalau, iya, Gus Durian. Nah, kayak apa kita mentolerir, iya, setiap, kita kan kada tahu nih Gen Z, Gen Alpha ini siapa, Gen tahu lah tuh. Siapa tuh? Sumbernya dari mana? Sumbernya dari mana? Cuma akhir-akhirnya kan kita dibenturkan kan, iya, ada polarisasi. Ya. Gen Z merasa paling superior, merasa paling up to date, merasa paling visioner. Iya. Boomer merasa punya pengalaman. Akhirnya kan terbentuknya, iya, kayak itu. Iya. Boomernya cuma suatu hal lagi ya. Akhirnya kan justru kerugian tuh kan di society kita. Milenial sakit lagi, di mana dimamai Gen Z, mana dimamai boomer. Iya. Generasi yang paling kasihan milenial pang. Gen Alpha hidup di zaman AI dah. Iya. Kada lawan manusia lagi. Iya. Nah, sekarang kayak apa? Toleransinya di kehidupan sosial nih menurut pian supaya tetap kita berlandaskan asas yang ada ya kalo, supaya ya damai lah gitu lah. Mentolerir lah. Iya. Dengan apa, dengan fenomena yang Fenomena sekarang. Kan dulu kadada. Supaya kada Gen Z, Gen Z kan kadada. Sebujurnya siapa yang Kada marak lah, maksudnya kita kada familiar lah lawan itu tuh. Nah, tapi sebujurnya dulu itu istilah boomer, baby boomer. Baby boomer. Orang tua kita kan masuknya di baby boomer misalnya. Iya. Boomer itu Baby boomer tuh habis Perang Dunia Kedua lah. Iya, kalau boomer itu kan orang-orang tua yang lahir di era-era Perang Dunia lah. Iya, Perang Dunia Dua lah. Iya, zaman-zaman sakit-sakitnya. Iya. Sebenarnya dari dahulu tuh kita tuh sudah mengkotak-kotakan itu. Iya. Kita kada ketuju dengan orang tua kita karena melarang misalnya main PS tarus. Iya. Kada pintar-pintar kena ke warnet tarus. Iya. Kena bungul kada belajar. Padahal kita di warnet belajar misalnya. Kita kada ketuju, kita ucapkan. Di warnet aku gin belajar cuma sambil main game. Iya, misalnya main PS, Main PS. Strategi. Padahal kita berlatih strategi misalnya. Iya. Kita pun menghujat zaman dulu walaupun Iya. walaupun kadada istilah boomer, baby boomer, Gen Z, milenial, kadada. Iya. Tapi kita tetap Iya, memang kebiasaan. Memang kebiasaan kita sudah Iya. kayak itu. Walaupun dulu kadada sambatannya Gen Alpha, boomer, Gen Z. Mama nih kada mengerti banar nih. Iya. Aku nih di warnet bahanu belajar ai, walaupun sambil main Facebook nih. Main basara nih. Ih, main basara, main Ninja Saga kah. Ninja Saga. Walaupun sambil main itu, tapi sambil belajar jua. Tapi kan orang tua kada mengerti karena kada hidup di era itu. Iya. Kita gin kena di eranya yang kita sebut Gen Alpha yang kayak anak sampean tuh misalnya umur-umur sekarang nih 5 tahun, 6 tahun. Kita pun akan dianggap bodoh kena lawan buhannya tuh. Iya. Kita akan merasakan Dan kita itu. Pun akan merasakan lebih berwawasan. Ih, Bungul aja, ikam kada tahu tuh. Ikam kada tahu. Ikam kada tahu hidup di zamanku kayak apa. Dan itu alamiah sebenarnya pang lah. Alamiah, terjadinya alamiah. Iya. Jadi Nah, maksud ulun memupuk, kita memupuk supaya damai. Itu kayak apa adalah sifat-sifat yang kita tumbuhkan tuh. Anu, apa Kayak apa? Ulun tuh selalu memaklumi orang-orang tua yang Tadi semua nih, kita suka semua nih. Iya. Maksudnya kan kita mungkin milenial, Gen Z, Iya, ke Gen Z Alpha, misalnya. Alpha kan belum tahu lagi. Misalnya ke Gen Z yang apa namanya? Ke Gen Z yang suka bemamai ke milenial misalnya. Mentoleransinya karena inya punya tenaga aja. Iya. Gen Z misalnya inya punya tenaga, kayak tadi ditakuni kenapa orang tua tuh di kantor kada memakai saran kita kan karena memang inya punya pengalaman hidup, harus kita maklumi aja yang kayak itu tuh. Dan mun orang tua sebenarnya jawabannya simpel pang. Iya. Karena punya track record sudah. Iya, karena punya pengalaman, punya track Kada hendak merusak itu dengan kebijakan aneh. Iya, dan terbukti itu. Iya, dasar berhasil lah itu lah. Dan terbukti disukai. Iya. Nah, caranya kayak tadi mentolerir apa yang jadi kebiasaannya kayak Gen Z. Iya. Inya karena memang eranya Berarti cara berpakaiannya. Berarti kita harus lebih memahami dan mempelajari itulah. Iya, memahami dan mempelajari. Cara kita memupuk toleransinya nih maksud ulun kan poin itu yang kita ingin tonjolkan tuh. Iya. Kita harus ngerti kenapa inya tuh sampai punya pikiran kayak itu tuh. Iya. Jadi memang harus dimaklumi. Iya. Gen Z, Gen Z misalnya, kenapa inya kayak itu, ya memang harus dimaklumi, inya hidup di zaman nyaman gitu. Iya. Di zaman nyaman yang semuanya serba modern sudah ketika inya remaja tuh. Cepat lah, serba cepat. Kalau kita masa remaja kita kan masih Nokia, Nokia Center masih ada. Zamannya kan sudah serba cepat tuh. Iya. Internet sudah cepat ketika inya remaja tuh. Iya, iya. Ketika inya menginjak remaja. Kita dulu masih mengalami jaringan 3G. Inya kan kada pernah mengalami jaringan 3G. 3G, 8G. Iya. 8G kita pernah mengalami. E aja kita pernah. E-nya kada hibak pulang. Iya. Kita pernah mengalami itu. Kada usah itu gin, betelponan gin kada kawa bejalan-jalan aja dulu ya. Hanyar ketemu sinyal. Inya kan kada mengalami itu. Sama dengan orang tua kita ketika inya kada mengerti AI, kita harus memakluminya karena inya kada hidup di era komputerisasi. Iya. Zaman dulu mesin tik. Mesin tik. Tak, tak, tak. Iya. Yang sebenarnya di zaman sekarang tuh yang paling diuntungkan milenial, Bang. Kada yang paling kasihan lah. Kada. Karena inya pernah mengalami fase di mana konvensional, konvensional ke modern, digital, ke digital. Ke digital. Dua anu lah. Dua itu inya pernah mengalami. Transisinya lah. Masa transisi milenial yang pegang lah. Iya, masa transisi itu milenial yang ikut sampai ke zaman AI pun milenial masih Masih kawa mengikuti lah. Masih kawa mengikuti. Iya. Walaupun tergopoh-gopoh jua nih mengikutinya, tapi semangat tuh masih ada di milenial tuh mengikuti itu tuh. Tapi kita disclaimer dulu, kita bukan ahlinya. Bukan praktisi, bukan praktisi terhadap Gen Z, Gen Z ini. Cuma opini lah. Cuma opini aja itu. Cuma opini. Asumsi, asumsi. Dan bisa-bisa. Itu, Bang, dah. Disclaimer aja kan. Disclaimer. Disclaimer aja itu. Itu kita ngalor ngidul aja dah. Kalau kayak kan apa lah tulisan pian aja. Oh, tahu jua aja. Kada tahu jua. Berdasarkan hidup nih, Bang. Berdasarkan dedangaran aja jua. Kalau akhirnya kan ada di kolom komentar, berdasarkan apa pian bertanya kayak itu aja. Ya bener. Kenapa jadi pian jawab kayak itu aja? Jadi kita disclaimer, kita bukan ahlinya. Nah, bukan praktisi dan tidak ada memiliki latar belakang akademisi terkait hal itu. Iya. Kami cuma dadangaran aja. Dadangaran. Bisa-bisa. Bisa-bisa. Asumsi dan opini. Iya. Cuman kalau kita kembali ke fotografi itu adalah, fotografi kami ini kan wedding yang kawin sudah kawa disambat 95% tuh rata-rata Gen Z. Iya. Gen Z ini agak sulit dipahami maunya. Iya. Maunya dipoto tuh. Iya. Gen Z ini hebat secara selera. Iya. Banyak Gen Z. Taste lah. Iya, iya, iya. Taste-nya bagus. Iya, banyak Gen Z yang rela bayar puluhan juta gasan cuma dokumentasi. Iya. Khusus dokumentasinya aja inya berani bayar puluhan juta. Iya. Tapi kada satu pun yang inya post. Bahkan inya lebih suka kalau ngepost yang kada kelihatan muhanya kan. Agak kontradiktif lah. Kontradiktif. Itu yang kami alami di dunia fotografi wahini nih. Itu. Jadi untuk mempelajari itu kita harus bertumbuh terus dengan generasi-generasi selanjutnya, selanjutnya sampai ke Gen Alpha, mungkin setelah Gen Alpha apa kena. Dan generasi sebelumnya lah. Iya, dan memahami lah. Sebelumnya. Makanya di foto tuh ada foto yang aman, foto yang artistik, foto yang momen. Iya. Itu semua elemen tuh masuk di situ. Oh, jadi setiap generasi itu ada punya taste tersendiri lah. Iya, iya. Gen milenial kayak kita kan masih suka foto-foto kita post di feed Instagram tuh masih ketuju kita tuh. Oh, Gen Z, bayangkan foto profil kadada, postingan nol, Highlight kadada. Highlight kadada, privat. Itu kan sulit kalau Tapi kalau di TikTok ada apa? Postingan ulang. Kalau di TikTok ada, makanya Instagram mengeluarkan repostan lah, supaya lebih kawa memahami. Iya, itu kan apa, suasana terdalam darinya lah. Iya. Yang hendak ditampilkannya di publik lah mungkin. Nah, itu bukan kada mempelajari lah. Kalau apalagi kita berbisnis sekarang tuh mempelajari kalau yang kayak itu generasi-generasi ini maunya apa, nah, market sekarang ini maunya apa. Jadi harus bertumbuh terus tuh. Nah, ulun pertanyaan penutup, Bang, ya, karena sudah panjang nih kita berkelana. Apalagi nih? AI. Iya. Seberpengaruh apa terhadap industri pian? Dalam artian positif? Keduanya. Untuk sekarang belum menemui negatifnya, banyak positifnya. Iya. Bahkan membantu banar. AI membantu banar. Iya. Kayak menghilangkan objek-objek yang kada perlu di dalam situ tuh, yang dianggap kada bagus misalnya. Sekarang kan software banyak include dulu. Iya. Banyak include AI-nya. Semua Hampir semua software lah. Hampir semua software sudah include AI. Kalau nya developer yang serius, Iya, apa, pasti include AI. Developer CapCut aja, sesimpel CapCut video itu pakai generated AI juga supaya gasan ada objek yang memang harus dibuang tuh dibuang. Iya. Jadi di industri kami ini AI membantu banar nih. Iya. Untuk saat ini sisi negatifnya belum ketemu. Iya. Cuman mungkin beberapa tahun ke depan mungkin akan ada. Iya. Kayak AI sekarang foto produk misalnya, banyak loh yang gitu-gitu. Iya. Foto produk kawa pakai HP aja. Iya. Terus kita generate di AI. Iya. Itu sudah kawa. Cuman selama kita kawa memanfaatkan itu, kita belajar di AI itu, Iya. itu masih kawa kita pakai. Tapi kan taste-nya kada akan pernah hilang. Iya. Makanya tadi kembali ke kami tadi, value kami yang kami sodorkan adalah momennya. Iya. Lebih banyak biasanya di Google Drive tuh kan Momen kan kada kawa di-create AI. Iya, kada kawa di-create. Kada kawa spesifik itu ya lah. Kada kawa. Disclaimer gin. Dan feel-nya lain. Iya. Kita misalnya befoto berdua lawan kuitan kita buat ini. Apakah belum kah? Atau tidak akan pernah terjadi? Kada bakal terjadi. Misal antara orang tua dan anak. Ya, misal simpelnya ini lah. Nih kita sedikit nih, sedikit teknis. Iya, iya, iya. Misal anggap nih mama abahnya kan sungkeman lah biasanya lah. Iya, iya, sungkeman itu. Ternyata mamanya meninggal. Nah, kalau kita fotografer manusia, kita kada kawa ada mamanya nih. Iya, iya. Caranya ada mencari stuntman kah? Iya. Itu kan di film tuh. Iya, kalau yang mirip cloningan nih. Cuma kan itu hal yang luar biasa sulit. Cuma Dengan adanya AI, bisa asal ada gambar mamanya aja nih. Bisa terjadi. Kalau prompting kita memang bagus, bisa itu kejadian. Iya. Mamanya tuh memusuti kepala anaknya pulang. Iya. Nah, itu apakah belum terjadi karena keterbatasan dari AI-nya? Kada, itu sudah kawa. Itu sudah kawa. Sudah kawa. Tapi kalau berbicara feel-nya kan memang lain. Feel-nya. Jadi statement ini aja lagi lah, apa, taste-nya yang tadi tuh aja lagi lah. Iya. Momennya tuh aja lagi. Momennya, feel-nya kan beda. Iya. Feel-nya beda. Mau dibuat kayak apapun, ketika melihat foto itu kita tetap, oh ini editan AI nih. Iya. Tapi ketika Tapi kan kada menutup kemungkinan semakin smooth setelah versi-versi selanjutnya. Ah, kalau berbicara smooth tuh sekarang tuh sudah smooth banar. Hampir menyerupai fotografi asli. Iya. Sudah sekarang tuh, untuk Iya. sekarang sudah hampir menyerupai fotografi asli. Yang dimaksud tadi adalah feel ketika inya menonton ulang foto itu tuh. Iya. Kita menonton ulang. Ah, ini semalam mamaku habis ku, karena mamaku kadada, ku olah ini. Iya. Jadi memusuti kepalanya nih. Jadi memusuti kepalanya. Kan feel-nya adalah feel generated AI. Iya. Tapi kalau sungkeman asli dan inya nangis asli, Iya. inya memeluk asli. Iya. Pas itu aku haru banar pas pengantin semalam. Yang dikenang adalah pengantinnya yang semalam. Iya, iya. Feel itu ada. Kalau hasil AI kada kawa diragukan lagi sekarang. Iya. Sudah hampir. Jadi itulah yang menurut pian positif tadi lah. Iya. Andai kata mamanya meninggal, justru kawa dihadirkan hari ini. Dihadirkan kalau inya handak. Mun dahulu kada kawa tuh. Mun dahulu kada kawa. Mencari stuntman tadi ngalih banar. Itu sisi positif AI. Iya, iya, iya. Cuman kalau bepandir kawakah menggantikan Sisi orisinilnya, sisi orisinil feel-nya, iya, ketika kada akan pernah kawa. Kada akan pernah kawa. Mantap, Pak. Iyalah. Keren. Nah, thank you Bang Sopi sudah berhadir. Thank you. Pian Supi kah? Supian kah? Supi, Sopi kah? Supi. Supi lah, Iya. Supi. Abang Supi, thank you udah berhadir berapa jam? 2 jam lo parah. 2 jam lah. Nah, jadi ulun izin closingan di waktu kali ini. Terima kasih yang mungkin ada menonton sampai akhir pada kesempatan kali ini. Terima kasih juga kepada narsum kita yang luar biasa membahas macam-macam. Sisi, ngalor ngidul. Sisi yang bisa-bisa ada pokoknya. Ngalor ngidul. Kalau pian katuju bisa pian like, kemudian pian ada mungkin ada sesuatu yang perlu kita bahas atau ada bintang tamu lanjutan siapa nanti yang akan kita undang, bisa pian di kolom komentar. Nah, jangan lupa support juga channel podcast UMKM inilah. Iya. Bantu kita besarkan bersama-sama. Sekali lagi dengan kebesaran hati ulun terima kasih. Yang mungkin ada menonton sampai akhir terima kasih banyak. Mohon support terus kami untuk berkarir dan berkembang. Iya. Terima kasih yang sudah menonton The Banua Insider sampai habis. Thank you semuanya. Bye bye.